Jest po godzinie 21. Kurczaki same zachodzą. Zobaczcie, jak one śpią. Tutaj jest kilka. Tutaj jest kilka. O, tu fajny kogutek. Dajcie znać, czy powinienem już zrobić jakieś grzędy, jakieś żerdzie, żeby mogły sobie siedzieć, czy jeszcze po prostu są za małe, ale wydaje mi się, że część już by mogła siedzieć. Tutaj jest taka ściana wolna, tako, i mogłyby tutaj sobie siedzieć niż tak na kupie. Ale wiadomo, to są jeszcze pisklaki, to śpią zbite w ten sposób.